Bitzi TV, semus in diretta chin Mertzioro Coloru chi est in foras de Sardigna, nch'est in Romania, como li dimandamus comente si b'atzapat, ite est fachende e insomma poi nos achimus una arrejonata a sa bitzichesa chin totu cantos sos de Bitzi insomma chi sezis ascurtende. Mertzioro ite Comente mai nche ses capitatu in Romania e ite impegnos as, ite ses fachende, ses trabagliende, b'as familia, comente est sa situatzione tua? Namus, sa situatzione mea est istata chi cando b'est istata cussa crisi in in Italia e in Sardigna, namus unu pagu in totue, chi s'edilizia est istata firma cumpletamente, jeo aende bi un'impresa edile mi so acatatu de no ischire ite cumbinare Aio già una certa etate e quindi no est chi potas achere tantos programmas. E jeo in su periodu ipo chin custa rumena, chin custa cumpanza chi so tuttora e chi l'apo connota in cue in Sardigna, e m'acataio bene e m'acato bene tuttora, chi mi tratat bene, est una zovana tranquilla E amus pessatu de de acher carchi cosa inoche in Romania, ca jeo annos prima aio comporatu unu terrinu e s'idea mea it de de costruire domos o villetas e de las bennere. E aio atu una una SRL de costrutziones civile industriale Solu chi custas societates chi achen inoche, custas SRL, si potet fachere tantas cosas, no est che a Italia chi tue aches solu su chi dichiaras. Inoche potes fachere metas cosas. E tando amus apitu s'idea de de aberrer una pizzeria, pizzeria e gelateria. Jeo m'acato so in una citate ch'est sa cuarta citate prus manna de Romania, Craiova, est una bella citate, est prena de universitates e e amus semus istatos un'annu in citate chin custa attivitate, poi in cue no est che a Chi a inumbe semus nois chi ti achen sos cuntratos commerciales de batos, chimb'annos, ses annos, in cue ti l'achen un'annu, si ti lu rinnovan, ma poi sono de paraulas sono de non mantenen sas paraulas, cumpresu. E dopo un'annu pican e m'aumentan su s'affitu, m'an postu custu locale in vendita Mi so nau est chi nos semus acatatos meta bene, però jeo essende e istande a chimbe o ses chilometros dae sa citate in una in un'altopiano chi b'at una bella foresta in umbe isto jeo, in cue in su periodu aiamus abertu puru una Semper collegata a s'ativitate e achiamus unu apo abertu una terratza e in cue achio custu a manicare traditzionale issoro chi si narat mici e chi issos lu mannicana meta e poi li viene e lis piaghet apo abertu custu afare e funtzionaiat andaiat bene. E tando it'est istatu? Comente amus tancatu s'ativitate in citate, amus trasferitu totu a domo. Apo atu ampliatu sa terratza, quindi b'aiamus sos ombrellones e totu bene atu comente si devet E e ite andande bene. Sa cumpanza mea achiat sas pizzas e totu su restu ite in istiu chi tempus bonu e semus andatos a dae innantis. Poi a bellu a bellu no. Non semus irmannitos e como, gratzie a Dia, apo atu unu, b'apo unu bellu ristorante chi bistat unos chentu metros cuadros, chin sa cuchina bella ispatziosa, b'apo atu s'urru de sas pitzas a linna e in foras como, at essere una bindighina 'e dies fachet, apo terminatu un'àtera veranda manna de unos chentu metros cuadros carragliata totu in linna, comente las fachio in Sardigna cando achio cussas cussas villas, no ini verandas mannas, però namus verandas de una villa ma totu in in linna de castanza, jeo inoche apo atu totu uguale che a icue, unu semisquadrato de linna de rovere e chie 'enit a inoche chi las bidet restat a bucca aberta e narat ma chie ti las at fatas? Ispantados insomma. Jeo ca est su mestiere meu, las fachio. Connoschias s'arte insomma. E difatis Bustià, si connoschias s'arte Infatis como so intro de su ristorante, si tue lu 'ides s'idet sa copertura. Eh s'idet s'idet, est bene 'atta da s'idet già. S'idet Bustià. So 'idende sos sos nichellos, sos travicellos e poi finas sa capriata, una parte 'e sa capriata. B'est sa capriata, inoche in su locale b'at tres capriatas, otto metros de De volata. De votu, de volata, totu 'atu comente si devet fagher. E poi in cust'atera attivitate, issa si occupat sa 'emina de custa attivitate e nois amus su novantanove pro chentu de clientes sunt totu de citate E nois nos bi 'enin totu isportivos sa maggior parte. 'Enin in bicicletta de mountain bike, 'achen sos giros de custas forestas chi b'apo totu a intunnu, partin dae citate e arrivan a inoche. Inoche mannican, bien, si sentin istan bene, s'acatan benissimu e son totu zovanos, zovanos chi lavoran, chi o sono impiegatos o an ativitates e poi nos bi 'enit meta, nos bi 'enit dotores, nos bi 'enit avocatos, totu zente, comente si narat, zente per bene, zente chi educatissima, chi a mie cando capitat chi m'iden in citate mi nche salutan dae innedda, sono meta zente chi comente a icue. B'as picatu tratèntzia, insomma, là. Tratèntzia bene, Bustià, chiaramente ca nois puru nos cumportamus bene, amus su modu de 'achere e quindi t'adatas. Inoche puru bi sono che a donzi locu, comente narat, sos canes molajos, bi sono in totue. Bi sono in totue, cussos non mancan. Cussos non mancan, Bustià, però amus seletzionatu sa clientella E ti naro chi m'acato bene e so cuntentu. In prus jeo de s'ativitate l'ajuo cando so inoche unu pacu a in su bar e tratenzo aco chin sos clientes m'acato bene, mi mi dimannan, poi lis offro chi b'apo sempre sa cosa nostra. Abbardente puru magari no? Eh beh, sarditza, chi eo bi l'apo dae Vitzi, su pane carasatu, sa. 'Ache pubblicitate, Merzio, 'ache pubblicitate a sa 'idda, mi chi. Ma certu, eris di chi amus mannicatu b'aio unu paju de amicos invitatos e ch'apo 'atu sa sa Pasca nostra E tando amus mannicatu comente aperitivu unu cantu de sarditza de de Vitzi, sarditza de Chicheddu, e apo catu una pirita de masalone. Ah, non ti ses tratatu male insomma, là. E no nos semus tratatos male, no, ma issos puru tando aiamus su su casu chi 'achen issos, ch'est tipu unu casu friscu, est bonu, Lu 'achen inoche bi sono sas bùfalas e lu comporamus nois custu casu ed est bonu, però no ischin 'acher sa mozzarella comente l'achen in Italia, no l'ischin fachere e a nois nos dimandan ca nois in sa pizza s'emina bi ponet. Cussos bocconcinos chi los comporamus de de mozzarella de Italia e lis piaghet. Chi 'enit a inoghe a mandicare sa pizza una via. Bi torrat, bi torrat. Torrat e poi va totu sos totu sos amicos inoghe nois sa clientella Bustià est istatu unu passaparola. A l'ischis ite cando si telefonan ite naran inoghe? Ehi. Tando naran e inumbe sezis inumbe nois semus la italianu. Ah ecco. E aggiunghe bi carchi battor moros puru donzi tantu, mi. No, ma jeo si tue cheres eo ti 'aco 'ider sa s'insegna chi b'apo, ca l'amus cambiata, primu 'it iscrittu comente bi l'aio in citate pizzeria Merci, ca in quellu scumpanzan scumpanzan mi chiamana Merci. Ah ecco. Abbreviatu. E como l'amus cambiatu custa tipa chi 'enit in bicicletta chi b'at unu unu bellu laboratoriu chi 'achet insegnas, 'achet de totu, ma bi so istatu ma bellu bellu, est una una zovana attiva e chi 'enit in bicicletta issa puru e nos l'at regalata s'insegna nova e at iscritu la italianu chin su verde bianco rosso e poi in d'un'angulu comente l'aio 'atu prima s'istemma dei quattro mori normale. Bi cheren insomma cussu no. No cussu Bustià est. Su coro b'est sempre. Certu, poi cando 'ipo in Sardigna chi 'ipo in cuis dae Tomasina in Palau m'at regalatu sa bandierina de sos quattro moris e bi la juchimus, totu, totu, no no, sa traditzione nostra non s'ismenticat facilmente. Insomma totu eh. E poi jeo Bustià mi campo mi ch'apo fatu inoghe Attrezzatura eh. Certu. No mi occupo de costrutziones chin atere ca eo puru apo s'etate e poi no acatas sa zente chi chi interessat comente da mi connosches comente so E adatti insomma certa cussu E trabagliu. tando mi 'aco sas cosas meas mi las faco jeo de totu, b'apo pannellos, b'apo totu, attrezzatura e jeo maggiormente mi occupo de movimento terra Quindi juches roba de pala, ite juches una. Apo unu telescopicu, unu su merlo. Eh. Unu merlo de treichi metros e poi b'apo sa duos escavatores, unu decheotto quintales e unu vinti, unu vinti quintales e unu girosagoma. Chin su martello E mi chiaman, e jeo mi occupo de de trabagliare, mi chiaman meta a fagher funnatziones, ca inoche no est chi las faghen comente las faghimus nois in cue, ca sos terrinos in sa zona chi so jeo no no est che a in Sardigna. No est roba tosta o o prus tostos sun? Oh inoche da no da non ti Bustià da non perdes tempus chin sa preta Ah. Preta che s'isca no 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 no. Non bi nd'at, totu sabbione. No, ite sabbione, terra niedda Bustià, non ne cossumas de de 'erru no. È beru, ah. No, no. Quindi devites fagher a platea devites fagher, funnatziones largas. No, issos l'achen ca connosco fintzas ingenieris de istruturistas chi nos semus fatos amicizia, custos achen chican 'erru meta, normale, e poi achen su a iscavu, funnatziones de largas sessanta, setanta, dipendet su tipu 'e sa costrutzione, e poi de altezza las fachen, tantu tue chirras a unu metro Est sempre terra. Ah, quindi sa sa portanza de su terrinu est sempre uguale, insomma, là. Est sempre uguale, si ti cambiat bi sun cussos terrinos chi bi sono comente si narat chi sono argillosos e poi chi be finzas chin s'abba e tando in cue sabbiosos, c'apo 'atu lavoros chi bi son fachende como un'albergo chi l'est fachende un'amicu meu un'impresa, in cue lis apo 'atu totu sos drenàgios, an iscavatu chin iscavatores mannos, poi so andatu eo a trabagliare e totu e an fatu. Prima 'e totu sos dranàgios, chin tubos de dranàgios, chin su tessuto non tissuto, postu pietriscu e torrat a carragliare e poi an ghetatu vinti vintichimbe centimetros de cimentu de artu. Po su sottofondo cussu. An fatu totu unu sottofondo, una platea manna e in cue an chircatu funnatziones largas de unu metro, de unu e binti e artas de unu, unu e binti, ma est ferru. Su ferru bi l'iscaricaio totu jeo chin su merla e custe. Ma una cosa meta, tue da ses de su mestiere, tue puru Bustià e E allora. Perché tue bi nachicaias perre m'ammento cussas funnatziones. E su chi bi cheret, su chi bi cheret. Ma custos ti naro Normale bi cheret, bi cheret poi est totu antisismicu no, totu antisismicu achere. Insomma ti ses atzapande bene Mertziò a totu sos contos insomma dai. Certu, m'acato bene e la como sa chita colata apo lavoratu totu sa chita dae custu ch'est istatu bindich'annos in continente, s'est aeddat bene s'italianu E poi bien catanno custos meres betzos suos de de sa zona de Milano a l'acatare e custe at fatu b'at una fàbrica chi riciclat plàstica. Fachet pallinas, si si, custu còmporat articolatos de plàstica de. Riciclata, insomma. Si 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 si, cudd'annu eo l'apo Sos machinarios chi achent custas pallinas son totu italianos. Los at comporatos dae Italia ch'at sos collegamentos e bendet meta materiale in Italia. Los ispidit a tir cumpletos. Ah, ecco, ecco. Est una pessone poi est zovanu puru, chi cudd'annu est istatu in Sardigna, l'apo mannatu jeo in ferias a Porto San Paolo, b'est istatu deche dies e s'est acatatu bene, li apo telefonatu amicos meos e s'est acatatu meta bene. E trato chin isse, chin su babbu, chin sa muzere, sono pessones, certu naro, eh ma sos rumenos sono, Bustia No, beh, da, ja l'ischimus, sos rumenos bi sono puru in Bitzi e già semus in tratèntzia bona, insomma. In su pastoriu inoche bi nd'at tantos, bi nd'at rumenos. Ma bi nd'at puru istàbiles e cojuatas a Bitzi e e famìlias intrea. Io connosco sa muzere de Attilieddu e zente sono attivos, attivos, custe custe lavorat Achet tres turnos, venticuatro su venticuatro, eh. Cumpresu, est e no apo terminatu, oje m'at avisatu de non bi andare ca aian ateros impegnos de achere, ca est preparande un'atera filiera de de machinas pro achere sos tubos de plastica de sas pompas. Bene, bene. Quindi est unu imprenditore validu, insomma, là. Si, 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 validu, validissimu, l'ana, cudda bia l'an fatu unu reportage, l'an fatu in unu giornale, tipu sa Nuova Sardegna, chi essit in Craiova, est unu quotidiano, e sono annatos e l'an intervistatu, est bessitu in giornale, propriu un'omine, unu zovanu, poi est zovanu est, Si, e m'acato bene ca poi da unu comente le passaparola ti connoschen tantos e E infatti. Ti naro deo mi occupo de custa attivitate e a Bustia eo so cuntentu, si fio istatu in cue, chin sa crisi chi b'est istata de s'edilizia, comente si narat sa pensionedda No est bastata a ti comporare os paninos. E ascurta Mertziò, e in cue cun sa questione 'e sa coronavirus comente sezis? Inoche b'est Bustià, inoche puru b'at apitu meta contagios dae zente, ca sa zente no est chi isten pasitos, bi nd'at rientratu meta dae Italia, chi bi nd'at in d'una 'iddedda inoche vicinu chi jai custe lu connosco, Connosco a isse, sa muzere, unu frate, custos achen s'istajone in Italia in e lavoran in su sestriere, achen s'istagione invernale e sono rientratos e fini non non sono istatos. Comente devian istare in domo issoro chene picare contatos e poi los an devitos internare in s'ispidale. Cumpresu? Eh, ma. Però no est che no est Bustià che a che a che a icue. E inoghe semus praticamente tancados intro, oje per esempio die Paschixedda no non si potet fagher Paschixedda, eris an postu finas contraventziones in bitzi po zente chi an atzapadu a giru finas carcunu naran motivadu insomma chi t'andan a nche leare su mannicu a sa mama o così via insomma, cioè custu clima non b'est in cue. No, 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 no. Eo figurati chi sa chita colata, cando apo terminatu de trabagliare m'aiat aiat telefonatu a domo custu zovanu chi custu est un'isportivu motociclista, chi custu 'achet enduro, chi cheret benner fintzas in Sardigna ca apo 'atu 'ider tantas fotografias e chi custu 'it s'organizatzione de su mondiale de enduro inoche in Romania in Sibiu e bi so istatu un'annu ospite suo propriu in umbe in chi isse preparaiat motos, b'aiat apo connotu fintzas duos ecuipàgios italianos chi ant partecipatu e tando est bennitu e ca isse donz'annu inoche organizat una una gara de custu enduro in tzitade chi colan in umbe semus nois e tando m'at natu si potia andare chin su Merlo in tzitade in custa istrutura de su comune chi est Unu bete locale polivalente li naran, sa polivalente chi li naran chi in cue 'achen manifestatziones isportivas, 'achen concertos, de totu 'achen. E chi in cue poi vicinu b'est su su campu isportivu nou ch'an fatu mannu, chi est totu carrellatu, ca s'iscuadra de Craiova jocat in comente sa serie A nostra Chi como issos puru sono firmos, su calcio chi puru est firmu. Sempre pro su coronavirus est firmu, no? Si, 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 sempre pro su coronavirus Bustià. E m'at m'at cramatu si andaio chin su Merlo a lis iscaricare un'articolatu de de riso chi at comporatu su su comune pro lu distribuire a zente chi nd'at bisonzu, ca inoche povertate Bustià bi nd'at meta. E tando l'apo natu, eh, io da da 'enzo, però mi servit un'autorizatzione pro nch'essire a icue, pro abbassare a icue, ca dae domo a icue b'at ses chilometros e no est meda, in mes'ora arrivo. E tando, no, at natu, non ti deves preoccupare, 'enit sa politzia e t'iscortat, ti nche picat a inoche e ti nche torrat a ghirare. E gai an fatu, m'an datu sos permissos e m'an iscortatu, so andatu, bi lis apo iscaricatu e oje an tando m'at dimandatu cantu cantu cherio, oh apo natu lassa istare chi l'aco in cosas goi non mi piaghet de bi lucrare, l'aco in beneficenza. Però m'at natu no chi ti chi ti pacan, ma lassa istare apo natu a l'ischis ite mi 'aches Mi buscas unu tipu pass de poter essire prus tranquillu de cando, ca inoche bi son totu sos controllos, cando arrivat unu controllu ad esempiu chi devo andare o a mi 'achere unu lavoreddu o essire a una cosa, juche su pass e poter circolare. E poter circolare, cumpresu. E oje l'at oje in comune l'at tramissu sa fotografia In comune lu juchet già, bi l'an già 'atu e totu. E quindi su pass, ma sa mascherina in cue puru setzis, Mertziò? Si, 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 sa mascherina a bessire est sempre menzus, Bustià, est sempre menzus ca io cando su sero so andata a l'iscaricare, andande non 'itio, ma cando ippo inie lavorande ca b'aiat atera zente, la juchian totu, b'it totu sa polizia municipale ch'at fotografatu totu Picaiat totu sas fotografias e sa zente chi 'it ajuande a nche ponner custas pedanas de de risu in intro de sa de sa polivalente, in cue intro de custu bete locale mannu, in sos traspallet e in totu chin sa mascherina 'ini. Si. E quindi ses sichinde puru a Bitzi TV, Mertziò, no? Cioè, m'at natu chi. Bitzi TV l'ascurto quasi cada die, Bustià. Fintzas eris apo sichitu su. S'ite novas? De frate tuo, ma ite at apitu sa muzere de. De Giovanni. De Giovanni. E at apitu unu trapiantu de coro at apitu, Mertziò. E ed est ed est andata bene, est andata e como est ghirata e e praticamente est fachende sa convalescenza ca devet fagher finas unu pagu de fisioterapia pro acquistare totu sos movimentos, s'usu de sos mermos e e insomma at apitu unu problema, at apitu e quindi b'est cherfidu su trapiantu. Ho capito, no, chin Giovanni tratamus bene, fintzas chin sa muzere nos acataiamus eo cando In bista, a parte chi sos tzilleris los frecuento quasi totu, ma su 'e Pauleddu ch'at comente ghiraio fintzas ocannu, annu passatu cando so ghiratu de Cortes Abertas, so andatu a inie, l'apo regalatu su vinu a carchi 'achina in Romania. Ah, quindi 'aches puru vinu 'aches. Ah mi, ghirende ses. Ah, e e ite b'as 'inza o comporas s'àchina? Eh, vinu, vinu nieddu comporo s'àchina, custu est unu merlot. Ah. Comporo s'àchina dae dae zente chi connosco ca na chi custu est unu istat meta bene, at ite ti poto narrer Bustià, ma mizas de ettaros de de 'inza. Ah. Cumpresu? E su babbu de custe it unu politicu, quindi figurati c'enne politici inoghe an remunitu de nd'an fatu de. Insomma, cambiat su locu ma sa sos politicos non cambian, sono uguales. Sa cosa non cambiat mai, eh. E custu eo bi so istatu chin d'unu vicinu a mie b'at unu professore de universitate Custu est unu decanu de de geografia chi a inoghe tenit meta, tratamus meta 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 chin sa familia e s'at fatu una villa vicinu a domo e como dae cando semus nois inoghe ch'amus abertu custa ativitate inoghe at picatu preju su terrinu Bustià chi est una cosa allucinante. Veru. L'azes valorizatu l'azes insomma, l'azes 'atu picare valore. Valorizatu Custu e chin un'amicu suo dottore s'an fatu una bella villa e custu est sempre inoghe, sa muzere est dottoressa e cando terminan cata die cata die sono inoghe. At unu bellu giardinu e totu, jeo l'apo connotu dae custu. M'at picatu a sas binzas de icuste, ca pro li dare unu cussizu deviat fàghere una cosa, l'apo 'atu una consulenza. Ma ti naro Bustià, ispetacolares, ispetacolares. E 'achet vinu, meta vinu chi mi nd'at regalatu puru, e tantos tipos de vinos 'achet. Ecco. E comporo, comporo, e poi mi 'aco su E vinu ti a 'aches sa su moda vinu tue. nostra, a sa moda nostra. Ja l'as imparatu bene, insomma. E ascurta, Mertziò, e ite, po cando prevides de nche ghirare a Bitzi, ite na, ite ti, ite ses pessande? Vabbè, como b'est custu problema de sa mobilitate chi est ridotta. B'est custu problema como de custa mobilitate, ma si totu andat bene, chi si calma Bustià, Minimu minimu ghiramus pro bistare comente so ghiratu annu passatu unas duas chitas ghiramus chi poi eo ghiro a bitzi como in Olbia no m'apo s'arranzat fizu meu no m'interessat de de icue s'arranzat isse e geo so in bitzi difatis mi ch'apo cambiatu torra sa residenza a bitzi. E a postu chi sa domo poi est già a postu, est abitabile. Fintzas a Sèmena ch'apo cambiatu sa residenza ecco a Bitzi, como cando ghiro mi devo 'acher sa carta d'identitate nova e totu, e poi 'ido in comune fintzas a issa si la poten fachere a issa puru, ca nois figuramus chi convivimus cun Coppia di fatto insomma. Ca cando non so si ti nd'ammentas, cando aian fatu s'urtimu istatisticas, chi tando ipo in Olbia e già chin custa zovana conviviamus, semus andados in Olbia e Amus dichiaratu chi nois cunviviamus. Coppia di fatto, est riconnotu comunque, comente est statu. Coppia di fatto e totu. E como e ghiramus, de sicuru amus a ghirare a urtimos de de agustu, de 'achere, de nos facher torra Cortes Abertas. Cortes Abertas, magari nche l'isterrites finas a su Meraculu, nche l'isterrites si bi l'achite. Non t'isco narrer Bustia ca inoche amus in custa attivitate A l'ischis ch'annu passatu comente li telefonaian a issa? Una cosa allucinante, chi sos clientes inoche giran e ormai issa inoche est una base, cumpresu? Eh, insomma, lis mancaiat s'appoggiu, lis mancaiat. Si, lis mancaiat s'appoggiu, Bustià, no est chi non nos piaghet, dopo a issa li piaghende puru a bi sichire a istare, Poi in prus telefonaian a mie puru ca b'aiat meta zente chi ghiràt in ferias e tando inoche cando ghiran inoche nc'at meta movimentu Bustià de de costrutziones e tando totu zente ch'est in foras emigrata si achen sas domos. E lis serviat su s'attrezzatura chi b'as tue? Eo sos mezos inoche inoche est chi non acato Persona, personas serias de poter, de li poter affidare. De acher sos operatores, insomma, de sos mezos. Tando, anno jeo, eo da mi sento galu in forma, tranquillu. Ja ti so 'idende. E ti son bidende totu in bitzi. A tie puru t'attaccato bene, Bustià. E va be', chirco de mi difendere. E infatti, dai. Po s'etate ch'amus non nos potimus lamentare. Lamentare, non cumbenit mai a si lamentare. Tue as un'annu prus mannu 'e mei. Eh, apuntu. E no, e non ti lamentas tue mi devo lamentare jeo, bah. Eh, eh, vabbè, poi, vabbè, namus, su lavoro, su ch'as fatu tue est diversu, ma eo unu pacu de fatica l'amus fata a zovanos e. E achet bene cussu, achet. E tue puru da l'as a ischire, da 'enias a trabagliare E su maniale. E ischiamus ite cheriat narrer a nch'artziare cussa preta a conca 'e cane a su a cussu muraglione. Mi l'ammento, eo, e a pala, a pala, beh. Ti l'ammentas cando aviamus fatu cussa, amus preparatu su 'erru de sa boveta de, in cue de ite si narat, de Bustianu Cantzu in. In su cursu. Ah, in su rifornitore, eh, eh, sì, sì, sì. In su rifornitore, e chi poi dechimos jeo e tue, e poi semus partitos in moto in ferias chin sa lambretta 'e babbu tuo a mare. A Baronia. A Baronia. Eh, beh, tando in tempos e Però son bellos, son Eh, bellos de vabbè. ammentare de. Cando ghiras los ammentamus menzus, Mertziò. Eh beh, senz'altro, senz'altro Mi, t'est e. salutanne Davide Pinna, t'est salutanne, mi, Davide, su chi nch'est in Israele. M'est Sì, nanne, chin salutos Davide Mertziò. nos intendimus, nos intendimus su matessi chin Davide. Veru, eh. Eh beh, io, io eppo cumpanzu de iscola chin chin su frate chin Enricheddu. Ah, ecco, ecco, ecco. Eh, isse est prus minore, ma da mi los ammento ca comente benniamus dae Coreai andande a cumbentu a iscola, issos istaian in via Josso. Eh, ma como los chirco unu pacu totu, eh, como si Davide est de acordu un'atera intervista l'achimus a Davide dae Israele in custas dies, nessi pianu pianu los. No, chin Davide su matessi, comente est in Facebook, 'ido tantas Fotografias chi ponet fintzas andande in machina, girande e totu. Jeo no est chi inoche, jeo non bi so taratu a istare fotografanne a faghere, neanche te meta sa 'emina mea, chi tue si si intras in su sito ch'at issa, 'ides meta, ti 'achet bider meta de totu su chi 'achet, de totu sa zente chi nos bi 'enit e Ti naro bellu, como inoche Tue cando narali, comintzat. narali chi carcuna mi l'imbiet in sa chat de de Messenger, ca dopo las pubblico inoche. Cioè custa de s'insegna, custa de s'insegna puru mi 'achet 'achere de de. Certu, e beh, cussa est sa prima cosa chi ti 'achimus s'insegna e poi de de totu, eo nd'apo in sa galleria mea de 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 fotografias de Ciclistas, ma una marea Bustia a las bìdere una cosa bella, bella, bella bella bella. Como inoche si achet bellu ca in palas de domo b'est custa foresta, como inoche subitu si comintzat a facher firde, ma est bellissimu. Bene bene Mertziò. Est bellissimu Bustià. Bene Mertziò, tancamus goi e ti salutamus dae Bitzi, b'at tanta zente chi est ascurtande, b'at prus de otanta pessones chi sono in diretta e poi donzi tantu arrivamus a novanta e ma sas visualizatziones an a essere io penso a sa 'ine circa trechentas batrochentas pessones chi chi 'iden custu video e quindi ti saluto dae Bitzi ah ecco su tzilleri su bar est custu tzilleri no de Ah, ecco. de su ristorante, mi eh, ah, eh. Mi? Eh, eh. Caffiata. Bene. Dae secus b'est custa foresta. Eh. Bene, a fatu b'est totu, e totu a vetratas chi tue dae intro 'ides a foras totu. E infatti ses bidende. Bidende ses. Eh, eh, una bella, un bellu locu. Die a die, cando est virde, ti 'aco, ti 'aco 'idere, ti 'aco 'idere inoche poi, e inoche b'est sa cuchina, poi cando b'est issa ti l'ache bider, mi. Ah. Apo fatu unu in custa parete, eh. un'affare totu in preta. Chi paret un'unnu. Io li naro, io li naro l'albero della vita. Ah, ecco, bene. Totu in preta. So 'idende chi bio ch'est un'istufa a pellet po caentare, no? Un'istufa a pellet, però amus Ah, bi sono sos difusores de s'impiantu a riscaldamentu. Custu est un'impiantu de riscaldamentu totu, b'amus s'impiantu de riscaldamentu totu a gas inoche, b'apo unu bombolone. Inoche est foras. Ah, ecco, ecco, eh. Sa veranda. E est mannu custu, cantos metros cuadros est custu? Chentu as natu? Eh, quasi chentu metros cuadros. Bidende ses ite b'at in mesania. Eh, unu bellu pilastru de nichele, de linna. Un'unnu, un'unnu est. Un'unnu est, eh. Un'unnu, Bustia. Custu l'as copiatu dae Palitta però, eh. Non credo, non bi credo. Inoche tue, io so entratu in custa foresta tantas vias, chin d'unu chin d'unu amicu ch'est forestale Bustià, ma cosas chi restas a bucca aberta. Inoche custu, poca parola, est chercu de sa familia de su chercu, però sono unnos totu Iscanneliatos, como custa. Ah, e infatti s'assimizat a su ghenìperu s'assimizat custa linna, so 'idende. Se no Eh. custu est chercu. Eh, ma so nande, comente est trabagliatu, ca so 'idende sos petzos sono tunnos. L'apo 'atu, Bustià, tue as bistu in cue su sa castanza, su Eh, semisquadrato eh. de sa castanza. Eh. Tue lu picas, eo nd'apo 'atu meta de verandas totu, e las Las pulio chin su chin su flessibile totu chin sa cartabeta totu bene pulitu, sas crepaturas las iscanalaio, chi paren cussas ite si narat cussas bah cussas domos betzas. Ah ecco, tipu sos sos petzos de sas domos betzas. Cussos perfettu, cussos petzos de sas domos betzas. E tando pulitos e petzos de de ghinìpiru, comente nande tue. Eh, a sa chitza, no? Eh, a sa chitza. Oh! Como ti 'aco intrare a una istantzia chi b'apo, chi apo 'atu pro sos amicos. Mi. Ah, in cue istes cochende a mandicare s'atera die, no? No, no. No, inoche imu, custa est un'istantzia Ch'apo 'atu po sos amicos. Ah, po sos ospites. Ah, ecco. Po sos ospites. Eh. Cumpresu. Ah, baita. Tipu cuddas domos, 'idende ses totu Eh. Ja la so 'idende ja. De cussa, de cussa linna ch'as natu tue. Ite ponen? Cussu iscuadratu de abete ponen. Porcherias. Eh, eh. Invece tue as postu custa. Ecco, ecco, ecco. Non nde connoschene Bustia, eo l'isco ca l'amus fatu in cussas villas chi 'achio totu e le eh. Eh, bio ddos bistan sos ospites tuos in d'una ja los collis bene. Un'aratzu, s'aratzu, custu aratzu est tipu sos, comente sono sos sardos Sos romanos, tapetos sardos, eh. Custu l'at fatu, custu l'at fatu sa mama de de sa cumpanza. Ah, beh, bene. Ivo, vieni qua. De mono, de manos bonas. Ma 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 su telaiu, como su telaiu lu juchet, che lu juchet in in custas. Ciao, comente andamus? Bene? Sa mama b'at su telaiu e lu juchet postu a banda, como mi che lu devo vature a inoghe a lu ponnere poi in su in su ristorante. Ah, ecco. Eh certo, io A a mustra po 'acher bidere, insomma. Custu, custiai, inoghe est sa sa veranda de s'intrata de domo, totu at linna, 'idemes. Ecco, ecco. Sos pilastros los apo rivestitos in preta. Bene, bene, Merzio. E atos lavoratos, cumpresu, tipu comente lavoraio eo cando 'achio cussas villas a Castanza. Uguale uguale. Bene, bene, Merzio. Ok, Bustì. Eja. Nos intendimus Eh. un'àteru mamentu. Eh, mi, chi tantu apo a intervistare carchi àteru cumpanzu tuo puru, più o meno verso cust'ora las aco sempre sas intervistas. Anna bene. Eja. Anna bene, anna Salutamus, bene, m'at fatu salu meda piaghere. saluta sa 'emina tua e totu sos connoschentes, Eja. insomma. Cando ti capitat chi andas a Olbia salutami a Pretu Pala chi so dae meta chi ne lu 'ido. Ah, eh, ja lu 'ido ispesso a Piet a Pretu Pala, ja lu 'ido ispesso. Ma Eh. probabilmente l'est abbaitende puru isse su video. Eh. Anna bene. Adiosu, a menzus bidere. Ciao ciao A ciao. menzus bidere, ciao Bustià, ciao, Eja. grazie. Allora, BCTV bos salutat, custa est una prima intervista atu a a unu bitzichesu chi nch'est in foras, nd'apo a fagher àteras e insomma finas chie est ascurtende bitzichesos de 'oras chi si cheren intervistados bastat chi mi manden una unu messàgiu insomma chi mi lacan ischire e nos organizamus pro 'achere s'intervista. Adiosu a totu e a menzus bidere.